Hello bhei bon lok, juju bekkunore, aja gorong bekkune gom ago. Te ecche mui toma idu Mongoli Chakmar ikko upcoming gaan share guribatte jangor. Te tomattun hiju bolabol pai gara guri gaanno teaser ekka share gorong ole tomar loi. Te jei sale video bo ekkana judi je aram sei oi. Gaannot ami casting-ot dibonge ole Dravid Reang ar Mongoli Chakmare. Te ei ageyo ami Hospana Rani se gaannot dikke tarare dijonore. Te se gaanno onek dol oye. Te ei gaanno nangan odo jatte ole Hospana Hijeni. Te ei gaanno onek dol obo. Te naj do bari sana no obo parapang. Te romantic type-or gaan. Te naj bej no thebo. Te ei gaanno je dol obo. Te gaanno giyonde ole Tuhina Chakma loi Adorsho Chakma. Te Adorsho Chakmare nuo guri aro toma idu introduction di no puribo parapang. Tar Chakma gaanot, tar romantic Chakma gaanot onek obodan age. Dol dol Chakma gaan ama idu te di. Te ei romantic gaannot direction dette ole Sarmili Debbarma, ar cinematography gorette ole Kurushal Reang. Te mui mone gorong Kurushal Reang Tibire music video-r ek number cinematographer. Te ta editing ar cinematography onek dol oi. Te ei gaanno yo aja gorong bekkune gom lagibo. Te ei gaanno bar obode ole Potta Putti Creation YouTube channel-ot. Te se channel-o link-an mui description-ot di dim, hamakkai check out gocchogoi. Tumi juni romantic gaan dol lagede oi, te ta channel-o hamakkai subscribe guri ragogoi, haron se channel-ot dol dol romantic gaan upload goron, bobissoteyo guribak, te hamakkai support gocchogoi tara channel-o.